Hola, sí, señor. Quiero hacer una denuncia. Resulta que quiero que me vengan a buscar, por favor. Porque ya no aguanta más la segunda. Sí. Ya sé que no tiene nada que ver, pero resulta que se ya buscamos la segunda. Se ya buscamos la segunda y... Ya... A lo mismo no se quebranta y te ahí. Molesta, sí, señor, sí. Lo que pasa es que ronca un poco. Ya, bueno, listo. Quedamos así. Pero a mí no le puse. El yuque se busca, ¿eh? Ahora mismo el yuque se abre. Bueno, gracias.